3 czerwca wspominamy świętego Jana Grande, zakonnika. Jan Grande Romar urodził się 6 marca 1546 roku w miasteczku Carmona nieopodal Sewilli. Uczył się zawodu sukiennika, w wieku 11 lat stracił ojca. Gdy został kupcem, zamiast spodziewanej satysfakcji z pracy, czuł narastający kryzys wewnętrzny. Z tego właśnie powodu udał się do pustelni świętej Eulalii w Marchena, by przez rok żyć modlitwą i kontemplacją. Tam rozpoznał Boże wezwanie do służby chorym i cierpiącym. Na znak pokory, widząc swoją niedoskonałość, przywdział włosiennicę i zaczął nazywać siebie Janem Wielkim Grzesznikiem. W 1566 roku w Jerez de la Frontera założył szpital dla nieuleczalnie chorych. 8 lat później wstąpił do zakonu szpitalnego świętego Jana Bożego, czyli Bonifratrów. Wykazywał się dużą gorliwością w służbie najbardziej potrzebującym. Dostrzegł to biskup Sewilli, który polecił mu reformę szpitalnictwa. Jan został przełożonym szpitalnej wspólnoty zakonnej i mistrzem nowicjatu. Był także fundatorem i zarządcą szpitala. Prowadził życie bardzo ubogie, poświęcając swój czas kontemplacji i modlitwie. Zmarł 3 czerwca 1600 roku podczas epidemii dżumy, niosąc pomoc zarażonym. Rozpoczęty w 1629 roku proces beatyfikacyjny zakończył się dopiero w roku 1853. Beatyfikacji Jana dokonał papież Pius IX. Jego kanonizacja stała się możliwa dzięki uzdrowieniu, jakie dokonało się w szpitalu Bonifratrów w Krakowie 24 grudnia 1932 roku. Wtedy nieuleczalnie chora siostra zakonna Maria, Felicjanka, modląc się przed wizerunkiem błogosławionego Jana Grandego, odzyskała zdrowie. Święty Jan Paweł II zaliczył hiszpańskiego Bonifratra w poczet świętych 2 czerwca 1996 roku w Rzymie. Relikwie świętego Jana znajdują się w Jerez, w szpitalu Bonifratrów noszącym jego imię. W ikonografii święty Jan Grande przedstawiony jest w habicie Bonifratra. Jego atrybutem jest krzyż i wizerunek Matki Bożej. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Jana do szukania na tym świecie Twojego Królestwa poprzez dążenie do doskonałej miłości. Spraw, abyśmy wsparci jego modlitwami w radości ducha coraz więcej Ciebie miłowali. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.